مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام، ترقدت عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. عرض دانای سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, dan masjid, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou namaz Jum'a avek jamaat dan so bargah, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. Azordi, se Yawmul Jum'a, dan lemwa de Shawwal. Si enn mousalman reflesi depi zour Eid ul-Fitr, 1 Shawwal, pou vinn depi azordi, 15em Shawwal, nou trouv letan la pe pas tro vit. Koumsamem Ramadanul Mubarak finn pase, selwi ki finn gagn lokazion profite avek sa mwa Mubarak la, li'nn profite. E selwi ki pa'nn finn profite, finn dir, "Apre mo pou profite, apre mo pou profite," Ramadanul Mubarak finn vini, inn pase, epi inn fini ale. Alor, letan nou lir Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid, nou pou trouv enn soura, soura Wal Asr, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz, ena boukou bann tradiksion. Enn parmi ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dir wal asr, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor letan. Innal insana lafi khusr, Allah subhanahu wa ta'ala dir, san dout, bann insan, bann dimoun, bann imin, zot sertennman dan laperdision. Illa allazina amanu, eksepte bann selwi ki'nn amenn iman, finn aksepte kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa amilus salihat, bann selwi ki'nn fer bann bon aksion, wa tawasaw bil haq, bann selwi ki finn konsey so kamarad, finn konsey so fami, finn konsey so bann pros, bann bon konsey, wa tawasaw bis sabr, e bann selwi ki ena pasians. Letan nou etidie, nou reflesi apropo sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kasam, finn fer serman lor letan, sa indik nou ki sa kiksoz ki apel letan, li pa enn kiksoz ki banal, ni li enn kiksoz seki initil, me li enn kiksoz ki pou servi ou dan dounia, demin li pou servi ou dan kabar, e apre li pou servi ou zour de Yawmul Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innal insana lafi khusr." Sertennman, san dout, sertennman, bann dimoun dan laperdision. Ki bann dimoun ki dan laperdision? Bann dimoun, selwi ki finn gaspiy zot letan dan bann kiksoz initil, oubien bann personn ki finn gaspiy zot letan, zot finn gagn enn letan lib, zot finn gaspiy li dan bann kiksoz banal. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa allazina amanu," eksepte bann selwi ki'nn amenn iman. Bann selwi ki'nn aksepte kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa amilus salihat." Bann personn ki fer bann bon aksion, fer bann ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E isi, mousalman, ehle iman, li bizin reflesi ki letan pe dir "Wa amilus salihat", sa pa vedir ki enn personn, par exanp, enn personn, si li fer sink fwa namaz par zour, konsider kom ibadat, me enn personn, par exanp, li pe al namaz, li finn trouv enn zanimo oubien enn boutey inn kase dan enn semin, linn avans sa boutey la, oubien linn pran sa zanimo la, linn met li dan enn kwin, oubien linn anter li, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa personn la mem pa pou kapav imazine komie sawab ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn sa personn la. Wa amilu salihat, bon aksion pa ve dir ki sink fwa ou vinn fer namaz, zis samem ki bon aksion. Enn personn, li pa kapav, li pa trouve, li aveg, li ena pou travers semin, ou'nn trap so lame, ou'nn finn fer li travers semin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ou pa pou kapav imazine komie sawab ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sa personn la par sa amal, par sa aksion ki linn finn fer la. Vedir, dan sa soura la, wa amilu salihat, fer bann bon aksion, e bon aksion isi pa ve dir zis Koran, zis namaz, zis tasbih. Bon aksion ve dir ki ou ed bann personn osi. Ou kone ki sa kiksoz la, li pou enn danze pou ou frer mousalman, oubien pou ou ser mousalman, oubien ninport pou ki dimoun, ou'nn finn pran sa kiksoz ki pou bles sa bann personn la, ou'nn met li dan enn kwin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou pa pou kapav imazine komie sawab ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa tawasaw bis sabr, wa tawasaw bil haqq. Bann selwi ki finn konsey enn a lot, finn donn zot frer mousalman, oubien bann fami pros, bann bon konsey. E wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, e bann selwi ki pran lapasians, finn ariv bann moman difisil, zot touzour ena sabar, e zot finn gard konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, mousalman, letan nou reflesi nou lavi, nou trouve enn moman done ki sa lavi la pe pas bien vit. Parfwa pa pe kapav imazine mem komie sa letan la pe sorti vit. Pa pe kapav imazine mem, nou trouve ki nou ler finn arive, ler finn aprose, bizin kit dounia aster. Sitan sa lemond la pe roule vit, sitan sa lemond la pe al vit, e dayer Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir parmi bann sign de Yawmul Qiyamah, enn sign ladan ki letan pou pas vit. Lane pou pas kouma mwa, mwa pou pas kouma semenn, semenn pou pas kouma zour, zour pou pas kouma lertan, e lertan pou pas kouma minit, minit pou pas kouma segonn. Sa dayer Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fini met mousalman okouran pou ki mousalman li reflesi bann kiksoz ki li pe fer, li pe perdi so letan, mousalman revinn dan sa rel ki nou apel ihdina sirat al-mustaqim, dan sa semin drwa. Alor, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis moubaraka, li trouv dan plizier bann koleksion hadis moubaraka, enn parmi bann koleksion, li trouv dan Mishkat Sharif e li trouv dan Sahih al-Bukhari osi. Raporte par Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki enn personn inn vinn kot Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan linn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer waz avek li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer waz, finn konsey sa personn la. E dan hadis moubaraka li dir ki pa ti ena okenn personn, li rajulin, e letan nou pe dir li rajulin, ve dir pa plis ki de, ti ena enn sel personn. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey sa personn la. Li dir, "O insan, mo konsey twa sink kiksoz, e si sa sink kiksoz la, to'nn finn fer amal ladan, ve dir to touzour dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, to touzour dan le semin drwa." E Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, li dir, si ti ena zis soura Wal Asr, e apar soura Al Asr, pa ti ena lot soura. Li dir samem ti pou sifi pou ki mousalman kone kouma li bizin amenn so lavi dan dounia, kouma li bizin amenn so lavi dan dounia, kouma li bizin mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e kouma sa personn la pou progrese dan dounia. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey sa personn la, setadir, li dir, "O insan, profit to zenes avan ki to vieyi." Premie konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn sa sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Profit to zenes avan ki to vieyi." La nou gagn enn lide ki sa personn ki ti vinn dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so barga, li pa ti enn personn vieyi, li ti enn zenn. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konsey li, li dir, "O mo sahabi, profit to zenes avan ki to vieyi." Kifer, parfwa ena bann travay ki letan to zenes to kapav fer li, me selman letan to vieyi, to pa pou kapav fer li. Alor, pa atann letan, azordi non, demin non, lot semenn non, apre enn mwa non, de mwa, finalman ou pa pou kapav fer li. Profit sa zenes kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa zenes la, profit sa zenes la avan ki ou vieyi. Zour de Yawmul Qiyama, li pou enn moman tre, tre dir. Sa zour la, li pou enn zour tre, tre dir. Laba pa pou ena okenn lonbraz, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala so arsh. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena set kalite personn ki pou profite avek sa lonbraz la, enn parmi ladan, bann zenn ki finn profit zot zenes avan ki ou vieyi. Letan pe dir profit so zenes, pa profit so zenes dan bann kiksoz haram. Profit so zenes dan taqwa, dan parezgari, dan iman, fer zot iman vinn solid. Vedir letan ou finn ou zenn, profite fer maximum ibadat ki ou pou kapav, letan ou pou vinn vie, ou pa pou kapav resi fer sa bann ibadat la. Par exanp, nou dir Hajjul Bayt. Enn personn finn gagn lokazion pou fer Hajjul Bayt, li pa'nn fer Hajjul Bayt. Ki li dir, apre mo pou fer. La mo ankor zenn, mo bizin amize. La mo ankor zenn, mo ena pou al tel bal. La mo ankor zenn, mo ena pou al tel plas. Finalman, li pa'nn finn gagne sa, li pa'nn finn gagne mem sa lokazion la, finn ariv ler pou li rant dan so tom. Finn ariv ler li'nn vieyi, li pa'nn finn kapav sorti depi so lakaz, li pa'nn finn mem kapav marse ale parski li'nn fini vieyi, boukou malad finn atrap li. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam konsey sa frer mousalman la, li dir, "O mo frer mousalman, profit to zenes avan ki to vieyi." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, deziem konsey ki li konsey sa frer mousalman la, li dir li, "Profit to lasante avan ki to tom malad." Profit to lasante avan ki to tom malad. Vedir, o moman ki ou an bonn sante, vinn ver masjid. O moman ki ou ena bonn sante, alor fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Demin, letan ou'nn tom malad, demin, letan ou'nn finn tom lor enn lili, ou pe dormi lor lili, enn move ou pa pou kapav fer pou vinn akonplir sa bann ibadat la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, profit ou lasante avan ki ou tom malad. Parski dimoman ki ou'nn finn tom malad, pena ou releve. Dimoman ki ou'nn finn dormi lor sa lili la, ou mem ou ti pou dir ki ti a bon dan dounia, sa moman ki mo ti ena bonn sante la, mo ti pou fer tel ibadat. Mo ti pou fer lot ibadat. Mo ti pou ed tel dimoun. Mo ti pou fer tel ibadat. Me selman pou tro tar sa ler la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, profit ou lasante avan ki ou tom malad. Trwaziem konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, li dir, profit ou letan lib avan ki ou tom okipe. Profit ou letan lib avan ki ou tom okipe. Parfwa arive, nou anvi lir enn tigit tilawatul Quran. Nou pou fer enn tigit tilawat. Me avan nou al fer tilawat, nou wazou finn kase, nou bizin al fer ablision. Nou dir, taler enn ti mama nou pou lir. Oubien taler nou pou lir, apre asar nou pou lir. Inn ariv apre asar, li dir, non, apre magrib mo pou fer. Apre magrib, li dir, non, apre isha pou fer, ziska finalman pa'nn lir mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou ena enn travay pou fer, pa atann taler, pa atann demin, pa atann apre demin. Dimoman ou ena enn travay pou fer, alor fer li toutswit. Ou ena pou fer tilawatul Quran, fer li toutswit. Ou ena pou ed enn insan, fer li toutswit. Kifer? Parski kapav arive ou'nn finn tom okipe dan enn lot bann zafer, sa kiksoz ki ou ti ena dezir pou fer la, ou pa'nn resi fer. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, profit to letan lib avan ki to tom okipe. Katriem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, profit to larises avan ki to vinn pov. Profit to larises avan ki to vinn pov. E dayer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou, pe dir nou profit nou larises avan ki nou tom pov. Kifer? Parfwa, arive nou dir izzat, loner, Allah subhanahu wa ta'ala ki done. E nou aret la mem. Nou pa lir pli devan ayat la ki li dir. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, loner mwa ki done, e sa loner ki mwa mo'nn done la, mwa mem mo kapav ras li avek zot. Mwa mem mo kapav pran li avek zot. Be koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, rises ki mo'nn finn donn zot, servi li dan enn bon fason, servi li dan enn kalite fason ki li pou servi ou dan dunya, li pou servi ou dan kabar osi, li pou servi ou zour de Yawmul Qiyama osi. Vedir parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larises, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala li kapav pran sa larises la avek ou. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konsey mousalman, e dir, o mousalman, servi to larises dan enn tel kalite fason ki to pou profi dan de kote. To pou profi dan dunya osi, to pou profi dan axirat osi. E sinkiem konsey ki Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou, li dir, o mousalman, profit to lavi avan ki to gagn to lamor. Profit to lavi avan ki to gagn to lamor. Dimoman ki ou finn gagn ou lamor, bann laport ki ou gagn sawab e bann laport ki ou gagn gouna, sa laport la si ferme. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey mousalman ki, o mousalman, to ena lavi, to ena kouraz, to ena lasante, to ena larises, to ena tou sa bann kiksoz la, alor profite dan dunya. Fer maximum ibadat. Dimoman lamor finn vinn zwenn twa, to pa pou kapav fer nanye. Ni to pou gagn 1 minit siplemanter, ni pou diminie 1 minit. Alor, mousalman bizin reflesi ki enn dor, enn lepok pe ale, kot sa lepok la ki nou apel li dor e fitan. Enn lepok kot pe ale, kot letan pe pas tre vit, pa pe mem realize ki azordi ti ena Eid, e apre azordi inn ariv pas 2 semenn, azordi se 15em Shawwal. Letan pe pas tro vit, me si nou res dormi, nou pou res dormi, letan ou pou leve, pou tro tar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey sa sahabi la dan Madinatul Munawwara. Li konsey li sink kitsoz. Premie kitsoz, profit to zenes avan ki to vieyi. Li dir profit, deziem, profit to lasante avan ki to tom malad. Trwaziem, li dir profit to letan lib avan ki to tom okipe. Katriem, profit to larises avan ki to vinn pov. E sinkiem, profit to lavi avan ki to gagn to lamor. Sink konsey ki li finn donn nou. Me letan nou get sa sink kestion ki zour de Yawmul Qiyama pou poz avek sak enn personn. Zour de Yawmul Qiyama, pou ena sink kestion ki sak enn imin bizin reponn. E pena sorti de la ki mwa mo pou reponn kat, lot la la pou reponn de, lot la la pou reponn enn, pena sorti de la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zour de Yawmul Qiyama, pou ena sa sink kestion pou poze avek sa personn la. Finn donn twa to zenes, kouma to'nn viv to lavi zenes? Finn donn twa sa zenn la, sa zenes la, kouma to'nn finn amenn sa zenes la? Eski to'nn finn amenn sa zenes la dan khawf Khuda, dan ittaqullah, dan lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien to'nn amenn to lavi drwat agos? Zour de Yawmul Qiyama pou et kestione avek sak enn imin. Deziem, bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn mousalman. Me sa bann konsey la mem ki zour de Yawmul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou poz kestion. E deziem, mo'nn finn donn twa larises, kouma to'nn finn servi sa larises la? Kouma to'nn finn servi sa larises la? Mo'nn finn donn twa larises halal, to'nn finn melanz haram ladan pou gagn boukou. Apre, finalman, ki'nn arive, mem dan to kabar, sa pa'nn finn servi twa. Mem dan to tom, sa pa'nn finn servi twa. Mem 6 met latwal, kafann pa'nn finn resi aste pou twa. Kifer? To ti ena kas halal, to'nn finn melanz haram ladan pou gagn boukou, mem enn ti pies latwal pou to kafann, to pa'nn finn resi aste. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, profit to larises avan ki to vinn pov. Li dir, profit to zenes avan ki to vieyi. E Allah subhanahu wa ta'ala pou poz ou kestion ki, o insan, letan lib ki to ti pe gagne, kouma to'nn finn depans sa letan la? Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ki o koumansman, mo ti dir wal asr. Allah subhanahu wa ta'ala ti fer serman lor letan, e zot ti bizin fini gagn enn lide ki sa kiksoz ki apel letan la, li pa enn kiksoz ki, li enn kiksoz seki presie. Li enn kiksoz de valer. Li enn kiksoz, si ou finn rat li, vedir bliye li aster. Parey kouma Iblis, Iblis, letan li egar enn zanfan pou aprann ledikasion din al-Islam, ki li dir? Li dir, o bann seytan, o bann seytan, o bann Satan, sa zanfan la, letan li finn perdi ledikasion din al-Islam, li kapav fer tawba pou tou lezot bann gouna. Li kapav repanti lor plizier bann gouna. Me sa letan lib ki li finn perdi la, zame li pa pou kapav ratrape. E sa li vre. Les nou zenes, nou finn amenn nou zenes adrwat, agos, e finalman nou ariv enn laz ki konpran, letan nou reflesi ki sa moman ki mo finn perdi dan mo zenes la, finalman, azordi, mo pa pou kapav ratrape sa. Kifer, o zenn mem, dan zenes mem, letan ou bann memwar li ankor fre. Ou bann memwar li ankor fre, ou kapav kapte vit. Kifer, letan, azordi, letan nou al konpoz enn lexame, parfwa li kapav 2 zer tan enn papie, li kapav 3 zer tan enn papie, li kapav 10 zer tan enn papie. Sa pou lekol sa, 10 zer tan enn papie. Ou res travay mem dan lasal lexame pandan 10 zer tan. Me din al-Islam finn donn nou enn lot kalite formasion, ki formasion, ou'nn fer training enn mwa, e sa lasal lexame la, li pandan 11 mwa. Ramadanul Mubarak, ou'nn gagn enn training, e sa lexame ki ou pou al fer la, li pandan 11 mwa. Ena 11 mwa pou ale pou revinn dan Ramadanul Mubarak. Alor sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn faver lor mousalman, ki, o mousalman, ki mo'nn finn donn twa lavi, e momem ki pou donn twa lamor, mo'nn finn donn twa lazenes, momem mo pou donn twa lavieyes, mo'nn finn donn twa larises, momem mo kapav fer twa vinn pov. Alor, mousalman, li bizin reflesi ki inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala ena tou kapasite, tou pouvwar Allah subhanahu wa ta'ala li posede. Si li anvi, li kapav ras sa loner la, si li anvi, li kapav ras sa rises la, si li anvi, li kapav pran sa lavi la, si li anvi, li kapav fer tou kiksoz. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn met ou lib, li konsey ou bann bon kiksoz, e letan li finn konsey ou bann bon kiksoz, li gete, mousalman, twa ki to reaksion, kouma to'nn fini gagn bon konsey, letan to'nn finn gagn zenes, to'nn finn gagn rises, to'nn finn gagn lasante, to'nn finn gagn lavi, to'nn finn gagn tou sa bann kiksoz la, alor yer sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo fer tes avek sa personn la. Eski sa personn la, li lib, li pe fer gouna kasiet, li pe panse personn pa pe get li, me selman panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa. Panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa. Pa gagn traka X, Y, Z. Pa kas zot latet avek ki sa la pou dir, ki lot la la pou dir, ki lot la la pou dir, non. Panse ki ou ena pou rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Panse ki ou'nn finn fer dan ou lavi, sak segonn, sak minit, ou ena pou reponn sa bann kiksoz ki ou'nn finn fer la, pa avek mwa, pa avek li, pa avek lot la la, avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pa kas zot latet, entel pe dir ki mo pe vinn masjid pou manze, lot la pe dir mo pe vinn masjid pou kre dezord, lot la pou dir mo pe vinn masjid pou fer tel kiksoz, tel kiksoz, tel kiksoz. Avoid sa bann kiksoz la. Panse ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou li ki ou pou ena pou reponn. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou meyer model, li finn anvway meyer insan, li finn anvway meyer konsey, li finn anvway meyer kitab, Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Alor, mousalman, konsey de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa perdi zot letan lib. Seki inn fini, inn fini, me ziska mintnan, rujou ilallah, pa al adrwat, pa al agos, e fer enn tawba avek sinserite dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, pou ki ou kamiabi, ou sikse dan de dounia, ou sikse dan dounia e ou sikse dan axirat. Ou sikse dan dounia, demin ou pou sikse dan ou kabar. Profit ou lazenes avan ki ou vieyi, dimoman ki sa seve la inn vinn blan, pena li revinn nwar. Dimoman sa seve la inn vinn blan, pena li revinn nwar ankor. Letan ou vieyi, ou pa pou kapav vinn zenes ankor. Sof enn de kapav dir ki mwa, mo ankor zenes, me selman li pa pe reflesi ki so lipie inn fini rant dan kabar. Alor, dimoman ki nou ankor zenn, aprann din al-Islam, frekant masjid, vinn ver namaz dan masjid. Dimoman ou'nn vieyi, ou pa pou kapav vini. Al demann sa bann personn ki pe asiz lor sez la. Li pou dir ou, sa gou, sa lazat ki ti ena letan ou ti pe fer sajda anba e ou fer sajda la lor sez, li pa parey. Malgre shariat finn donn sa permision la pou ou lir namaz dan sez, me selman sa lazat, sa gou ki ou ti pe fer sajda, ou ti pe poz ou fron lor moket oubien lor nat, sa maza la lor sez pena. Alor, mousalman, letan li zenes, profit so zenes avan ki li vieyi. Li'nn gagn so zenes, konn profit avek sa zenes la, pou ki zour de Yawmul Qiyama ou kapav benefisie sa lonbraz la. Ena rivayat, ena ki sa enn zour la, li pou et egal a 50 000 banane. Pans ou, reflesi, 50 000 banane, pa enn banane, de banane, trwa banane sa. Li pa senk banane sa, li 50 000 banane, dapre enn rivayat. Li dir aster panse sa zour la, komie long pou ete. Ki kalite so pou fer kot sakenn pou nafsi, nafsi. Letan bann personn pou al kot bann profet, zot pou dir, "Izhabu ila ghayri", al kot enn lot profet. Me alor, si dan zenes mem nou finn profite, nou pou benefisie avek sa lonbraz de Arsh Allah subhanahu wa ta'ala, Arsh Mualla. Me si nou pa'nn finn profit nou lazenes, nou'nn atann nou vieyi, aster nou finn konn laport masjid. Nou finn atann nou vieyi, nou finn atann nou rant dan enn presipis, aster ki nou pe pans Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla pou ariv parey kouma Firaoun. Letan Mousa alayhi salam, li pe konsey li ki kiksoz ki to pe fer, li pa bon, amenn iman. Li dir non, non, non. Li pa amenn iman. Di moman ki li dan difikilte, li pe koule. Aster li dir, "Al-an, o Allah subhanahu wa ta'ala, aster mo amenn iman." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Mo ti donn twa lokazion. Mo ti donn twa lokazion pou fer tawba, to pa'nn finn fer tawba. Mo ti donn twa lokazion pou repanti, to pa'nn finn repanti. Mo ti donn twa lokazion pou to redrese, pou vinn dan sa ray, ihdina sirat al-mustaqim, to pa'nn finn vini. Azordi, letan to dan difikilte, aster to pe konn Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir li koule. Nwaye. Parski letan mo'nn finn donn twa sa lokazion la, to pa'nn finn konn profit sa lokazion la. Letan finn donn twa sa bann letan lib la, to pa'nn finn konn profit sa letan lib la. Letan finn donn twa sa zenes la, to pa'nn finn konn servi sa zenes la. Letan finn donn twa sa lavi la, to pa'nn finn konn profit sa lavi la. Me zour de Yawmul Qiyama, oubien dan nou kabar, lerla ki nou pou al reflesi, ki ti avan dan dounia, bann ti letan lib nou ti pou gagne, nou ti pou fer tasbih. Be sa mousalman, sak enn paran, li bizin adopte sa avek so zanfan, ki konverti sa zwe ki li pe zwe la, konverti sa zwe la si dan ibadat. Li pe al dan enn terin foot, alor konverti sa zwe la si dan ibadat. Li pe al lekol, konverti sa lekol la si dan ibadat. Lerla ki ou pou vinn muttaqi, parezgar. Lerla ou pou vinn enn personn, selwi ki finn konn kader letan, finn konn valer letan, finn konn valer zenes, finn konn valer larzan, finn konn valer lavi, finn konn valer lasante. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou tou mousalman dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat, li donn nou tawfik pou profite avek nou lasante, pou profite avek nou zenes, nou profite avek nou lavi, nou profite avek nou lasante e nou profite avek nou larises. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kobul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.